Roxy takaisin.
tagasi , tagasi . abitööjõud läheneb ka lammastele , et ajada lambaid teest eemale . mõtleb natukene , ajus kõik on kontrolli all . Roksi . Roksi tagasi , Roksi tagasi , mine , mine , mine , taga , taga , taga , taga , taga , ole nüüd . tagasi .
on siin. Tagasi! Proksi tagasi! Tupli ropsest. Ropsi, tagasi. Hästi. Ropsi! Tupli koer.